ပရိတရားမဟောကြားမီ နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့ကို ဖိတ်မန္တကပြုကြရအောင်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Samantā ကျွန်းကြီးလေးတွေ ကျွန်းငယ်နှစ်ထောင်များ မြောက်ယူဇနာ ဤစัจ java လပတ်ဝန်းကျင်အရပ်မှ cakkavāḷesu ဖြစ်ပျက်သူပေါင်း တသောင်းစัจ java လတို့၌ vasantā ရှိန်ဟုန်ဖိတ်လျက် ဘုံဗိမာန်နှင့် မိတ်သန်ရွှေစုံ မိတ်သန်ရွှေစုံနေကြကုန်သော devatā ဣဒ္ဓိပတ်တကူ ပြည့်လျက်ဖြိုးသည့် နတ်မျိုးနတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့သည် munirājassa ဇဝတခွင်အတူမမြင်သည့် လူရင်ထင်ရှားမြတ်စွာဘုရား၏ saggamokkhaдаṃ လူနတ်နိဗ္ဗာန်သုံးတန်သမုတ်ချမ်းသာတို့ကို အဟုတ်ပိုင်ပိုင်ပေးစွမ်းနိုင်သော saddhammaṃ သူတော်များကျင့်ကြံညာသည့်တရားရတနာမြတ်ဓမ္မကို sotuṃ မနောဟုန်ခွေးပီတိတွေ့လျက် ဆက်ဆက်မှန်စွာကြားနာကြခြင်းငှာ atra ဓမ္မသဘင်ဆင်ခြင်ခြင်းပါဤဌာနသို့ vā atra ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဒေသနာကိုသေချာဂနာကြားနာပြီးပြင် ကြည်လင်ပြတ်သားဟောကြားရွတ်ဆိုရာဖြစ်သော ဤအရပ်ဤဂေဟဌာနဆီသို့ āgacchantu ညီညာဖြာဖြာလာလှည့်တော်မူကြပါကုန်လော။ Bhadantā အိုနတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ bhadantā ယူဇနာတသောင်းစัจ java လတိုက်အပေါင်း၌ ဆိုက်အောင်ပျော်ပါအိုနတ်များတို့ ayaṃ kālo ကလျာဏနွယ်ဝင် သူတော်စင်တို့ပျော်ရွှင်လေးမြတ်စည်းဝေးအပ်ရာ ဤခါကာလသမယသည်ကား dhammassavanakālo တရားရွှင်လန်း ပီတိလွန်းလျက်ချမ်းမြေ့ကြည်သာ တရားနာရမည်အခါကြီးပါပေတည်း။ Tasmā ထိုသို့အနုတ္တရသမ္ဗုဒ္ဓ၏ ထုတ်ပြမိန့်သံဓမ္မခံကို ekaṃ ပိုင်းခြားကြားနာရသည့်အခါဖြစ်သောကြောင့် āgantā ဆင့်ကားဆင့်ကားဖြင့်မကြာဘဲ သင့်ရာစုဆုံကြွလာတော်မူကြကုန်၍ munirājassa ဇဝတခွင်အတူမမြင်သည့် လူရင်ထင်ရှားမြတ်စွာဘုရား၏ saggamokkhaдаṃ လူနတ်နိဗ္ဗာန်သုံးတန်သမုတ်ချမ်းသာတို့ကို အဟုတ်ပိုင်ပိုင်ပေးစွမ်းတော်မူနိုင်သော saddhammaṃ သူတော်အများကျင့်ကြံညာသည့် တရားရတနာမြတ်ဓမ္မကို suṇantu သောတာတော်ကတိုင်းပြ၍ မနာသွင်းပိုက်ထောင်နာ စိုက်တော်မူကြကုန်ရာတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. အရဟတော လူမင်းနတ်မင်း ဗြဟ္မာမင်းတို့၏ ဝဆင့်ကိုယ်ရော ပူဇော်အထူးကို ခံတော်မူထိုက်ထသော arahato 1500 တည်းဟူသော ကိလေသာအကန့်အကွက်ကို ဉာဏ်ပူဉာဏ်တော်မြတ်ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင်သိတော်မူပေထသော tassa bhagavato ဣတရိယဓမ္မ ယဿ သီရိ ကာမပယတ္တဟုဆိုအပ်သော ဘုန်းတော်ခြောက်စုံ တန်ခိုးဂုဏ်နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား No amhākaṃ ရုပ်နာမ်နှစ်ဖြာ ငါးခန္ဓာကို သူငါမဲ့ခေါ် ဘုရားတပည့်တော်တို့၏ namo နမကာတော် ရိုသေမြတ်နိုးရှိခိုးခြင်းသည် adhubhavatu စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ပါစေတည်း။ Ye santā santa siddhāti saraṇā saraṇā, ittha lokantare vā bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ sāmikā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokassa devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, assadiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-icchatiriccha-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasadīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. မင်္ဂလာသုတ်တရား အာရုံကလေးတွေပြုပြီးတော့ နာကြားကြည့်ရအောင်။ 12 နှစ်တို့ကာလပတ်လုံး နတ်တွေဗြဟ္မာတွေလူတွေ မင်္ဂလာအစစ်ကိုကြံကြသော်လည်းပဲ တရံတစ်စက်မှမသိကြလို့ ဗုဒ္ဓမြတ်စွာ သေနေရာပွင့်ထွန်းပေါ်ပေါက်တဲ့အခါ နတ်သားတစ်ယောက်က သန်းခေါင်ယံကျော်လို့ ဇေတဝန်ကျောင်းတော်အတွင်း လာလျှောက်ထားလို့ မြတ်စွာဘုရား ဟောကြားတော်မူအပ်တဲ့ မင်္ဂလာသုတ်တန်တရား နာခံမှတ်သားကြအောင်စို့။ Yaṃ maṅgalaṃ dvādasāhi cintayitū sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. နတ်သားတောင်းပန် မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်က Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu, etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုယ်တော်မြတ် ရာဇဂြိုဟ်ပြည် ဝေဠုဝန်ကျောင်း၌ သီတင်းသုံးနေတော်မူစဉ်ကာလ ဝေသာလီပြည်ကြီး၌ မိုးခေါင်သဖြင့် ဒုက္ခိန္ဒြဘေးကြီး ဆိုက်ရောက်လို့ ကပ်သုံးပါး ဆိုက်ရောက်နေတဲ့အခါ လိစ္ဆဝီမင်းတို့သည် မဟာလင်မင်းသားနှင့် ပုရောဟိတ်ပုဏ္ဏားသားကို ဦးဆောင်စေ၍ အချမ်းရများစွာဖြင့် မြတ်စွာဘုရားကို အပင့်လွှတ်လိုက်ကြကုန်၏။ ဘုရားသခင် နောက်ပါသံဃာတော် 500 နှင့် ကြွရောက်လာတော်မူပြီးလျှင် မြင်သုံးရပ်ပတ်လုံး ရတနာသုတ်ပရိတ်တော်ကို ဟောတော်မူသည်ရှိသော များစွာသောနတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားနာရောက်လာကြကုန်၏။ တရားပြီးဆုံး၍ နံနက်မိုးလင်းလျှင် မိုးကြီးသည် သည်းထန်စွာရွာသွန်းသဖြင့် တစ်မြို့လုံးသန့်ရှင်းပြီး မကောင်းသောအနံ့အသက်များ ကင်းစင်လျက် ဆိုက်ရောက်နေသော ရောဂန္တရကပ် ဒုဗ္ဘိက္ခန္တရကပ် သဒ္ဒန္တရကပ်ဆိုတဲ့ ကပ်ကြီးသုံးပါး ပျောက်ကင်းကြရပါသည်တဲ့။ ဒါကြောင့် အဲ့ဒီပရိတ်တရားကိုလည်းပဲ အာရုံစိုက်ပြီးတော့ နာကြားလိုက်ကြရအောင်။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokattha cariyaṃ, ñātattha cariyaṃ, buddhattha cariyanti, tisso cariyaṃ. Yo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇaparivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmaṃ rattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idha me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino, gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idha me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhavissito siyā, satoppi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idha me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idha me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi ṭhānāni abhabbantaṃ, idha me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbato tassa paricchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idha me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idha me buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idha me buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, tiṭṭhaṃ aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idha me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. ဤကဲ့သို့ ရတနာသုတ္တံပရိတ္တရား သုံးညတိုင်တိုင် ညီတော်အာနန္ဒာဘုရားသင်ပေးတဲ့အတိုင်း ရွတ်ပွားတော်မူလိုက်တော့ ဝေသာလီပြည်ကြီးမှာ ဘေးကြီးသုံးပါး ဆိုက်ရောက်နေတာ ပျောက်ကင်းရပါတယ်တဲ့။ ဒါကြောင့် ညနံနက် မပျက်မကွက် ဒီပရိတ်တရားကို နာခံမှတ်သားပြီးတော့ အာရုံပြုမယ်ဆိုရင်လည်း ဘေးဒဏ်နဲ့ ရန်သူတို့ ကင်းပါတယ်။ ယခုတခါ မေတ္တာသတ်္ထော အနန္တော ဆိုတဲ့အတိုင်း မေတ္တာသုတ္တံတရား မြတ်စွာဘုရားဟောကြားတာကို နာခံမှတ်သားကြရအောင်။ ဒီမေတ္တာသုတ်ဟာ ရဟန်းတော် 500 တောတောင်အတွင်းမှာ တရားဓမ္မတွေ အားထုတ်နေတော့ ရုပ်ဆိုးပုံဆိုးနတ်တွေက အာဂန္တုထင်ပြီးတော့ ဖယ်ရှားပေးတယ်။ နောက်တော့ တော်တော်နဲ့ ပြန်ဖို့မပေါက်ဘူးဆိုပြီးတော့ အမျိုးမျိုး ခြောက်လှန့်ကြတယ်။ အနံ့ဆိုးတွေ လွှတ်တယ်။ အသံ ကြောက်မက်ဖွယ်အသံကြီးတွေပေး၊ ကြောက်မက်ဖွယ်အဆင်းတွေပြ၊ ရဟန်းတွေ ဖျားကြနာကြလို့ တရားအားမထုတ်နိုင်လို့ ဘုရားထံပြန်လာ။ ငါရဲ့တပည့်သာဝကတွေ ဘာများလိုနေပါလိမ့်မလဲလို့ ကြည့်တော့ မေတ္တာတရား။ အဲဒီကြောင့် မေတ္တာသုတ္တံတရား သင်ပေးလို့ ရွတ်ဖတ်သရဆဲပြီးတော့ ထိုတောအတွင်း ပြန်ဝင်တော့ စောစောက ခြောက်လှန့်တဲ့နတ်၊ ပုံမဆိုးရုပ်ဆိုးဆိုတဲ့နတ်တွေက သပိတ်သင်္ကန်းများ ဆီးကြိုပြီးတော့ အင်မတန်မှ ကြည်ညိုလေးစားကြပါတယ်တဲ့။ အဲ့ဒီခါကျတော့မှ တရားအားထုတ်ပြီးတော့ အာသောကုန်ခန်း ရဟန္တာဖြစ်ကြပါတယ်တဲ့။ ဒါကြောင့် Yathānubhāvato yakkhāneva dadanti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasitā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti လို့ မေတ္တာသုတ်တံ niṭṭhitaṃ လို့ မေတ္တာတရား အမြဲပွားမယ်။ အခုတခါ ခံ္ဍသုတ် မြွေကင်းသန်းတို့ရဲ့ ရန်သူတွေကို ဖယ်ရှားနိုင်တဲ့ ပရိတ်တရားကို နာကြားကြည့်ကြအောင်စို့။ တောထဲတောင်ထဲသွားတဲ့အခါကျ ဒီပရိတ်တရား ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲသွားရင် အန္တရာယ်ကင်းတယ်ပေါ့။ Sabbadivijātīnaṃ dibbamantaṅgataṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ tesañcāpi parittayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ edhāparehi me, sakyaputtēhi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni ahi vicchikā satapadī, uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. ယခုတဖန် မောဒသုတ် ပရိတ်တရား။ ဒါလည်း မျက်နှာနဲ့ ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲရင် ဘေးဒဏ်နဲ့ ရန်သွယ်သွယ် ဘုရားလောင်း ဥဒေါင်းမင်း ဖြစ်စဉ်ကာလက အနှစ် 700 နီးလို့ မုဆိုးခုနစ်ဆက် ဟန်းတော်လိုပဲ မုဆိုးများသာ သေကြေပျက်စီးရတယ်။ ဘုရားလောင်း ရွှေဥဒေါင်းမင်းကြီးကို ညှို့ကွင်းမမိဘူးဆိုတဲ့ သာဓကထောက်ထားလို့ ယုံယုံကြည်ကြည်နဲ့ မောဒသုတ် ပရိတ်တရားကိုလည်းပဲ မျက်နှာနဲ့မပြတ်အောင် ရွတ်ပွားသရဲဆဲနာကြားကြမယ်ဆိုရင် ဘေးကင်းပါလိမ့်မယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ modayoniyaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ modayoniyaṃ. Yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vanesarā. Sirīyasaṃ vāyamantāpi neva sakkhentu gaṇhituṃ, brahmamantaññatikhayakhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā phuṭā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro sarati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā phuṭā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī လို့ မောရသုတ္တံ niṭṭhitaṃ. ယခုတဖန် ဘုရားအလောင်း ငိုမြင့်ဖြစ်စဉ်ကာလက သစ္စာဆိုခဲ့တဲ့ ဝတ္တသုတ္တံတဲ့ ယနေ့တိုင်အောင် အဲ့ဒီ 16 မင်းပယ်ဇာမှာ မီးမလောင်သေးဘူး အိန္ဒိယတိုင်းမှာ။ ဝတ္တသုတ်ပရိတ်တရား အဲ့ဒါကိုလည်းပဲ နာကြားကြည့်ရအောင်။ Puraṃ bodhisamppaṭinibbattaṃ vaṭṭajātiyaṃ, yattha tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisso seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissagiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ dhāretvā pubbake jine, tissabalamavassāya tissagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā aparaṇā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate majjhamahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramī လို့ ဝတ္တသုတ္တံ niṭṭhitaṃ. ယခု သဇ္ဈတသုတ်ပရိတ်တရား နာကြားကြအောင်စို့။ မြတ်စွာဘုရား သာဝတ္ထိပြည် ဇေတဝန်ကျောင်းမှာ သီတင်းသုံးစဉ်ကာလက ရဟန်းတော်များ တောတောင်ထဲမှာ တရားဓမ္မအားထုတ်တဲ့အခါမှာ ကြက်သီးမွေးခြင်း ထခြင်း ကိုယ်ခက်တရောခြင်း ကြောက်လန့်ခြင်း အဲ့ဒီဘေးတွေပျောက်ကင်းအောင်ဆိုပြီးတော့ သဇ္ဈတသုတ်ပရိတ်တရားကို မြတ်စွာဘုရား ဟောကြားတော်မူခဲ့ပါသည်။ Yassānussareṇābhi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiṃ viya sabbadā. Kālūpaddavajālamhā yakkhacchorādisambhavā, gaṇanānasamuttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devā nāmento deve tāvatiṃse āmantesi: Sahassayo mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi yo dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, Atha pajāpatissa devarājassa tacchakaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa tacchakaṃ ullokeyyātha. Yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa tacchakaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa tacchakaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa tacchakaṃ ullokeyyātha. Yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lo taṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa vā tacchakaṃ ullokeyyātha. Yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyethāpi no pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Mā maṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anuttareyyātha, atha dhammaṃ anuttareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anuttareyyātha, atha saṅghaṃ anuttareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anutteretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka notti yā. No ce buddhaṃ dareyyātha lokacetaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ dareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ dareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ dareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ယခုတဖန် မြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုယ်တော်မြတ် ရာဇဂြိုဟ်အနီး ဘိဇ္ဈာကုတောင်ကျောင်း၌ သီတင်းသုံးတော်မူစဉ်ကာလဝယ် အာဍာဏာတိယသုတ္တံ တရားအားထုတ်နေကြတဲ့ ရဟန်းတော်များ ခုနက ဘီလူးကြမ်း နတ်ကြမ်း ဒါတွေက ဖမ်းစားကြတယ်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ ဒီအာဍာဏာတိယသုတ္တံပရိတ်တရားကို ရွတ်ပွားသရဲဆဲကြမယ်ဆိုရင်ဖြင့် နတ်မင်းကြီးတွေလာ တန်ခိုးကြီးတဲ့နတ်မင်းကြီးလာတဲ့အတွက်ကြောင့် နတ်မင်းကြီးတွေလာတဲ့အတွက်ကြောင့် အခြားသောနတ်တွေ မနှောင့်ယှက်နိုင်တဲ့အကြောင်း Appasannehi naṭṭhassa sāsane sādhu sammati. Appasannehi naṭṭhassa sāsane sādhu sammati. Amanussehi caṇḍehi jarākibbiṃ kāribhi. Parittānaṃ sattappānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā. Yandeseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipacittā ca namatthu cakkhumā santhasirimato. Cikittāpi ca namatthu sabbabhūtānukampino. Vusaputā ca namatthu nhātakassa tapassino. Namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato. Kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā apisuṇātha mahantā vītasāradaṃ. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Etesmiṃ ca sambuddhā anekasatakoṭiyo. Sabbe buddhā samāsama sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā. Sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhānādaṃ nadantete parisāsu visāradā. Brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā. Bāttiṃsalakkhaṇūpetā jītānubyañjanādharā. Brahmabhavāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahābalā. Mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sarvagata lokassa sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogo vinimutto sabbasantāpavajjito. Sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena viruḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sādane. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyā sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ယခုတဖန် အင်္ဂုလိမာလသုတ်တန်တရား နာကြားကြရအောင်။ အင်္ဂုလိမာလသုတ်တန်တရားကတော့ဖြင့် အမျိုးသမီးများ မီးဖွားရမယ့်ကိစ္စမှာ အခက်အခဲတွေ အင်မတန်ကြုံလို့ အင်္ဂုလိမာလ မထေရမြတ် ထိုအမျိုးသမီးရဲ့ ဦးခေါင်းရင်းက ထိုင်ပြီးတော့ အဲ့ဒီပရိတ်တရားကို ရွတ်ပွားသရဆယ်တဲ့ခဏမှာပဲ သားကောင်းရတနာကို လွယ်ကူစွာ မွေးဖွားခဲ့ရတဲ့အကြောင်းကိုလည်း မြတ်စွာဘုရား ဟောကြားထားပြန်ပါတယ်။ Parittaṃ yampanātassa nisiṃna ṭhānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yiṃsā sārīti kiṅkaṇī, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitavoropetā, tena tejena sotthī te hotu sotthī gabbhassa လို့ အဲ့ဒီလို အင်္ဂုလိမာလ မထေရသူမြတ် ခေါင်းရင်းက ထိုင်ပြီးတော့ ရွတ်ပွားလိုက်တာ လွယ်ကူစွာဖြင့် သားရတနာ ဖွားမြင်ရတယ်တဲ့။ အခုတခါ ဘုဇင်္ဂသုတ်တန် ပရိတ်တရား နာကြားကြရအောင်။ ဘုဇင်္ဂသုတ်ပရိတ်တရားဆိုတာက မကျန်းမမာတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်များ ရောဂါဝေဒနာရှင်များ အမြန်ဆုံးပျောက်ကင်းတဲ့ တရားပါပဲ။ ဒါကြောင့် ဒီဘုဇင်္ဂသုတ်ပရိတ်တရားဟာ ညနံနက် အာရုံပြုပြီးတော့ နာကြားမယ်ဆိုရင် ဘေးကင်းရန်ရှင်းတဲ့အကြောင်း ရောဂါဝေဒနာပျောက်ကင်းတဲ့အကြောင်း မြတ်စွာဘုရား ကိုယ်တော်တိုင် ဟောထားပါတယ်။ Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bhuñjitvā ye cime sattādibhavāmuttā gotama, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gilānenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. အဲ့ဒါ ဒီပရိတ်တရားကို နာကြားရလို့ ရှင်မဟာကဿပ ရှင်မဟာမောဂ္ဂလာန် မြတ်စွာဘုရား အဲ့ဒီမထေရ အဲ့ဒီအရှင်မြတ်ကြီးသုံးပါး မြတ်စွာဘုရားကစပြီးတော့ ဒီသုံးပါးသောမြတ်စွာဘုရားနဲ့ ရဟန္တာကြီးနှစ်ပါး ကျရောက်နေတဲ့ရောဂါဝေဒနာတွေဟာ ချက်ချင်းကိုပျောက်ကင်းပြီးတော့ နောက်တစ်ဖန်ပြန်မပေါ်အောင် အဲ့ဒီလောက်ကမှ အစွမ်းထက်တဲ့ပရိတ်တရားကိုလည်းပဲ ယုံယုံကြည်ကြည် အမြဲနာကြားကြပါ။ အခု ပုဗ္ဗန္နသုတ်ဆိုတာ အင်မတန်မှ ကျက်သရေမင်္ဂလာနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ သုတ်တန်တရားပါ။ အဲ့ဒါကိုလည်း နာကြားကြအောင်စို့။ ဤပုဗ္ဗန္နသုတ်တရားဆိုတာ မြတ်စွာဘုရားဟော ပါဠိနည်းပါပဲ။ နောက်ဆုံးသုံးဂါထာသာလျှင် တိကင်္ဂုတ္တရပါဠိတော် ပုဗ္ဗန္နသုတ်၌ လာရှိပါတယ်။ ကျန် 16 ဂါထာတို့ကတော့ သီဟိုဆရာတော်များ စီစဉ်ထားခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဇာတာဆန်းလက် မှိမ့်မှိန်သဖြင့် မကောင်းသောဂြိုဟ်ဆိုးများ မကောင်းသောဂြိုဟ်ဆိုးများ ဝင်နေချိန်တွင် ဤပုဗ္ဗန္နသုတ် ပရိတ်တရားကို ရွတ်ပွားကြမယ်၊ နာကြားကြမယ်ဆိုရင် ကျရောက်ဆဲ ကျရောက်လတံ့တဲ့ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် ရန်သူတို့သည် Parittamantā bhayaṃ tāyati rakkhatīti parittaṃ ဆိုတဲ့အတိုင်း အားလုံးပျောက်ကင်းသွားအောင် ဒီပရိတ်က တားမြစ်ပေးမှာမို့ အာရုံပြုပြီးတော့ နိဂုံးချုပ်အနေနဲ့ နာသောတဆင်ကြည့်ရအောင်။ Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Buddhadinānubhāvena dunnimittā dumaṅgalā. Buddhadinānubhāvena dunnimittā dumaṅgalā. Dussaddhā pāpagahā ca vinassantu dussupinā. Idha ṭhāne dhammassaveṃ ပြင်ဆင်ကျင်းပ၏ ဌာနသို့ āgatānaṃ manopupphaṃso အစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်ရရောက်လာကြကုန်သော hothu tumhākaṃ သင်တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ဝါကိုယ်တွင်းကိုယ်ဘ အိမ်တွင်းအိမ်ဘ နှစ်ဌာနတို့၌ ဒုနိမိတ်တာစာ ဇနီးတစ်ပေါင် စိုးသဲရောင်နှင့် ချတောင်းပြဖို့ ဖိုလင်းတကျိုး ဆိုးသမျှ ငှက်တောနှင့် တိရစ္ဆာန် ဝင်ပြန်ခိုအိပ် မကောင်းသော အတိတ်နိမိတ်တို့သည်၎င်း၊ ဒုမင်္ဂလာစာ ကျက်သရေဖြင့် သိမ်သီတင်းမှိန်၍ ဂုဏ်ရှိန်မလင်း အဆင်းဆိုးပုံ ရုပ်ရုပ်ညှိုးညိုး အမျိုးအမည်မကြည်လင်အောင် ကြားမြင်တွေ့လာ မကောင်းသော အမင်္ဂလာတို့သည်၎င်း၊ ဒုသတ္တာစာ ယွန်းစိုးလန့်ထိတ် စိတ်မသန့်ဖွယ် ကျယ်ကျယ်လောင်လောင် ထက်ခေါင်းအိမ်မိုး ကျော်တိုးဝင့်သံ ငှက်သရန်တို့၏ ဆိုးသွမ်းသော အသံတို့သည်၎င်း၊ ပါပဂဟာစာ ဂျိုးနင်းဂျိုးပန်း စမ်းလက်ကြံနှင့် ညှိုးနွမ်းဆိုးရုပ် ဆုံးဖုတ်ကဝေ တစ္ဆေမင်းစား မာရယာ ယက္ခိုက် အတိုက်အမြုပ် အနုတ်ဖွယ် အစွဲအလံ အကြမ်းအနု ပြုပြုသမျှသော မကောင်းသော လုံ့လပယောဂတို့သည်၎င်း၊ ဒုသုပိဏာစာ ကြောက်မက်လန့်ဖွယ် အသွယ်သွယ်ဖြင့် နှိပ်နယ်ညှဉ်းပန်း အကြမ်းအယုတ် ဖမ်းကုပ်ဆုပ်ဆွဲ အသည်းအူနှုတ် ရိုက်ပုတ်ချည်နှောင် ကယောင်ကရန်း ယောင်ယမ်း ငိုကြွေးပူဆွေးဆူပွက် မနှစ်သက်ဖွယ်သော အိပ်မက်တို့သည်၎င်း၊ မနှစ်သက်ဖွယ်သော အိပ်မက်တို့သည်၎င်း၊ ဗုဒ္ဓါဒိနာနုဘာဝေန ဘုရားအစား ဓမ္မသံဃာရတနာတို့၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တို့ကြောင့် အာနုဘာဝေန ယခုဟောကြားခဲ့တဲ့ ပရိတရားတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တို့ကြောင့် တုမ္မကံ သင်သူတော်ကောင်းတို့၏ ဂေဟံ ကျရောက်ဆဲ ကျရောက်လတံ့သော အိမ်အတွင်း၌ ကျရောက်ဆဲ ကျရောက်လတံ့သော ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် ရန်သွဲသွဲ မှန်သမျှတို့သည် ဝါကိုယ်တွင်းကိုယ်ဘ အိမ်တွင်းအိမ်ဘ နှစ်ဌာနတို့၌ ဖြစ်ပေါ်ဆဲ ဖြစ်ပေါ်လတံ့သော မကောင်းတဲ့ ပယောဂအမျိုးမျိုးတို့သည် ဝါဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် ရန်သွဲသွဲအပေါင်းတို့သည် ဝိနဿန္တု ကင်းစင်လွင့်ပါ မြန်မြန်ကြီး ပျောက်ပျက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ယခုတဖန် ပရိမိတ္တဇာလသုတ်တံတရား အာရုံပြုပြီးတော့ နာကြားကြည့်ကြရအောင်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena kumbhīna yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbaditena yakkhena agiditena yakkhena dakkhiṇaditena yakkhena niratimaditena yakkhena pacchimaditena yakkhena pārappaditena yakkhena uttaraditena yakkhena isānāditena yakkhena samuddāditena yakkhena ākāsāditena yakkhena bhumāditena yakkhena appameyyo buddho appameyyo dhammo appameyyo saṅgho payassantaṃ mahāmoggallānaṃ yathā yathā apādakā yathā yathā dvipādā yathā yathā catuppādā yathā yathā bahuppādā pāda antaṃ ūru antaṃ cakkhu antaṃ mukha antaṃ jivhā antaṃ namo buddhassa namo dhammassa namo saṅghassa sakalalokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ sakalalokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ sakalalokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu sabbadevatāya imassa parimittazālassa tejena imasmiṃ apāgatā sarīre ye keci upaddavā ānubhāvena tejena imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ pabbate imasmiṃ nagare imasmiṃ gehe sabbasattā vinassantu, sabbe upaddavā vinassantūti. Parimitajālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pajā sabbā suddhāyantu uddhahantu sumaṅgalā. Pajā sabbā suddhāyantu uddhahantu sumaṅgalā. Jothindu duggatiṃ gāmiṃ pūrentu sabbapāramī. Pajā sabbā ကိုယ်စီကိုယ်ငှား ကိုယ့်ဒေသ၌ တော်ကြဆပ်ရာ၊ ပရိတ်တရားကို နာခံမှတ်သားကြကုန်သော သင်သူတော်ကောင်းတို့သည် suddhāyantu အိပ်မက်ရာမဲ့ ကောင်းစွာမက်၍ နှစ်သက်ကြည်သာ အိပ်စက်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Suddhāyantu အိပ်မက်ရာမဲ့ ကောင်းစွာမက်၍ နှစ်သက်ကြည်သာ အိပ်စက်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sumaṅgalā မင်္ဂလာ ကျက်သရေ ရှက်ဝေလန်းသဖြင့် တက်နေဆန်းပွင့်သလို uddhahantu ကောင်းစွာ မိုးသောက်အလင်းရောက်လျက် ထမြောင်းနိုးကြတော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Duggatiṃ gāmiṃ အပါယ်သုဂတိရောက်မည် အကြောင်းမကောင်းညစ်ဆိုး အကုသိုလ်ဆိုတဲ့ ဒုစရိုက်မျိုးတွေကို jothindu ဝိပဿနာတရားစက်တို့ဖြင့် တိုက်ဖျက်ပယ်ဖျောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbapāramī အလောင်းလျားတို့ ကောင်းစွာဖြည့်ခြင်းဆည်းပူးတော်မူကြကုန်သော ဒါန သီလ ဝိပဿနာ ဘာဝနာဟုဆိုအပ်သော သုံးပြာဆယ်လီ ပါရမီအပေါင်း အကျင့်ကောင်းတွေကို pūrentu တဆင့်တဆင့် ရင့်သရေရင့်ကာ မလင့်ပုံသည် ဖြည့်ခြင်းတော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။